Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le Burkina Faso, le Mali et le Niger, membres de la Confédération des États du Sahel, ont annoncé hier lundi 22 septembre leur retrait immédiat de la Cour pénale internationale CPI. Les trois États accusent la juridiction de servir d'instrument à une répression néocoloniale et de pratiquer une justice à géométrie variable, épargnant certains acteurs au détriment d'autres. Le Burkina Faso avait adhéré au statut de Rome en 2004, le Mali en 2000 et le Niger en 2022. Avec ce retrait, l'AES affirme vouloir renforcer des mécanismes propres fondés sur des valeurs pour garantir la paix, la justice et les droits humains. Le Premier ministre Rimtalba Jean-Emmanuel Ouedraogo a échangé hier lundi en marge de la 80e Assemblée générale des Nations unies à New York avec le vice-président de la Guinée équatoriale Teodoro Obiang Nguema Mangue. Les discussions ont porté sur le renforcement des relations bilatérales à travers des partenariats concrets dans les domaines de la sécurité, de la santé, de l'agriculture, des infrastructures et de l'économie. La Guinée équatoriale a exprimé sa volonté de renforcer la coopération et prévoit une visite officielle à Ouagadougou pour explorer des projets communs. L'Office national de contrôle des aménagements et des constructions a lancé hier lundi 22 septembre une campagne de sensibilisation contre l'occupation anarchique des voies publiques dans la ville de Bobo Dioulasso. L'objectif est de sensibiliser aux risques sécuritaires et environnementaux liés à ces occupations et d'encourager le respect des normes d'urbanisme. L'opération s'étendra prochainement à l'ensemble des grands axes de la ville de Bobo Dioulasso. Le ministre chargé de l'Agriculture, le commandant Ismaël Sombier, a effectué une visite de terrain hier lundi dans les régions du Nazinon et du Nakambé pour faire le point de la campagne agricole 2025-2026. À Bakago et Pata, des exploitations rizicoles modèles, les résultats s'annoncent encourageants avec des rendements estimés entre 4 et 4,5 tonnes à l'hectare. L'objectif national est d'atteindre 1 million de tonnes de riz cette saison. Le ministre a salué l'implication des femmes productrices majoritaires sur le terrain et a réaffirmé l'engagement du gouvernement à soutenir leurs efforts pour garantir la sécurité alimentaire du Burkina Faso. Le secrétaire général du ministère de la Communication, Betamou Fidèle Lemar Tamini, a dévoilé les grandes lignes de la 15e édition du Salon international du tourisme et de l'hôtellerie de Ouagadougou-Cito, prévue du 25 au 28 septembre prochain. Le Ghana est le pays invité d'honneur, tandis que le Niger et le Mali seront les invités spéciaux. Placée sous le thème Tourisme et intégration des peuples du Sahel, cette édition attend plus de 10 000 visiteurs. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash Amoré avec Solange Sawadogo. Au revoir. À tout moment sur votre téléphone, si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. I barkam sãn-biisi ya yam leoogo la sũ-noogo tɩ d paam yãmb wakat kãngã d kɩba koeesã a ne moor wakato pipi tõnd na n wilga yãmba tɩ Burkina Faso, Mali leb n paas Nigɛre b gã tab sullã b sẽn boond tɩ AES b fãoome n yi wotone n bas CPI wa sulla wotone bɩ bãngẽ tɩ sã n yetɩ CPI wã me yaa ãn dũni wã sã rɩ-bʋ-kaoodr kãsengã wotone delle yaa koɛɛga la Burkina Faso ministr la ninga sẽn geta goog neerã kɩba yaa kũun yellã goog neerã no-rɛɛsã bãmb kell n yiis zaam n dara woto television wã wotone n na n wilgi delle yaa Mali tẽngã naabã sẽn yaa AES tẽngã temsa wotone sulla no-rɛɛs rũnã rũnã wã yaa bãmb n tɩk nugu seb kãngã zugu tɩ b wilga n bala tɩ yaa sẽn yɩɩd yʋʋm pisi la wotone bãmb tẽmsã rat wilg tɩ Burkina Faso, Mali la Nigɛre kell n kõ CPI sulla sɩd wotone n kẽ a tʋʋmã pʋgẽ la b yeelame tɩ bãmb sẽn kẽ ne tɛɛb ninga wã b wa n tɩ mikame tɩ pa wotone ye bãmb gesame tɩ CPI wã a lebga wa nasaar wẽngã tʋʋm tɩ wotone. T'a tũnubd beene n wẽgda sẽn dat b rãmb wotone tɩ nin-wẽns la nin-kʋʋdbã lagm n been tɩ b raag bãmb n base. Dɩl yaa rẽ tɩ wĩngi tɩ sẽn sɩng wotone zaam n zabr b sẽn yiis moonã koeesa wotone wã tɛka bãmb temsa tãabã wotone Burkina Faso, Mali la Niger. B yia fasi wotone n bas CPI sulla sẽn yaa sul sẽn yaa ãndũni wã gill bʋ-kaoodg kãsengã wĩneg bala tɩ b pa leb n naage a tʋʋmã pʋgẽ ye. Wakat kãngã tɩ Burkina Faso premier ministre Rimtalba Emmanuel Ouedraogo, bãmba zaam zara wotone b paama sõsg wotone ne Teodoro Obiang Nguema wotone. Dɩl b sõsga neb me wotone wã ya New York tɩ miime tɩ Burkina Faso premier ministre bãmb be États-Unis wotone yaa sẽn kẽede ne Nations Unies wã tigsg 90 soab wotone tɩ b na n kell n naag tigs kãng pʋgẽ. Dɩl tao tɩ rɩta bãmb me lagm n tara sõsg wotone ne neba Burkina Faso manegr wɛɛngẽ. Dɩl b sõsga wotone ne Teodoro Obiang Nguema wã yaa sẽn kẽede ne temsã yiibã zood yell wotone tɩ b kosame tɩ nin-kãngã b sã n leb b to gese tɩ b ratame tɩ b zooda sẽn yaa to-to wã b kʋm n dɩka t'a lebg bɛl la vẽense yɩ tʋmd n tar zoodo tʋʋm yam zoodo tɩ tõog n nafe tẽmsã yiibã wotone wala yõ-koglg wɛɛngẽ, laafɩ wɛɛngẽ, kooba wɛɛngẽ, meebã wɛɛngẽ, arzɛka yidgr wɛɛngẽ. Guinée équatoriale ned nin-kãngã soaba zẽka koɛɛ bal n wilgi tɩ bãmb wʋmame bãmb mengã magra kala rasem sẽn wate n na n wa wagdgo n wa kaag wotone zood kaare leb n paase tʋmd n taa kaare. D kẽ Bobo Dioulasso sãn-biisi tɩ tʋʋm n tɩʋs beene zaam n daara wotone bãng tɩ yaa tʋʋm noor ning b sẽn boond tɩ Office national du contrôle des aménagements et des constructions wã sẽn yaa tʋʋm noor la ninga sẽn geta soaya meebã yelle la zẽng sẽn pa rẽ wã. Bãmb n tɩʋs tʋʋmã wotone yaa saglse la b rɩk wotone n gilgd n pʋɩt ne nin-buiidã n wingdba tɩ b maan gũusgu tɩ soaya noyã wotone b sẽn yãmba n zĩ ne b koosmã la butigsã wotone wã a pa bãmb mengã yõ-koglgo a yaa bũmb me sẽn pa segde pa tũ sore a tõe n waa ne sãang buud toor-toore hal tɩ bãmb mensã wa toole n maand b bãngẽ. Dɩl wĩnigame tʋʋm kãngã sẽn sɩng wotone wã b na n kell n yalga lame n kẽngẽ Bobo Dioulasso temsã galo tẽngã pʋg wotone so-bɛda fãa zutu. D kẽ kooba wɛɛngẽ tɩ Burkina Faso na paam n dɩ tɩ gala wotone sã yaa ne Burkina Faso tẽngã taoor dãmb ket n be a Sokoto. Ministr la ninga sẽn geta kooba yelle, commandant Ismaël Sombie, ad zaam n daara woto bãmb tɩɩmsa région rãmba yiib pʋsẽ woto na zĩno leb n paase na kãmbe be fãa yaa sẽn na n gese kooba sẽn debd neng ning wotone. Dɩl b kell n paamame n na n gese muyã pʋt wotone zĩis wʋsgo wala yẽ pʋta b sẽn yã wã t'a zĩisã yiibu yaa Bakago n leb n paase Pata. Dɩl b sẽn paam n ges wotone b gesame n miki tɩ sã n sɩda sẽn zẽk n wat wã be neere kooda na n yɩa sõma woto. Dɩl b magb la b gɛɛl pʋgẽ b sẽn gũudi muyã hectare dãmb ka tɛk b sẽn kell n maan tam-tam tɩ rʋrẽ wã hectare fãa tõyame n kell n paam wotone sẽn ta mui wotone tonna naase n tar n debda naas la roglg wotone. Dɩl b yeelame tɩ b sẽn dat Burkina Faso ka wã yaa tɩ rõana yʋʋmda b sã n wa tɩ b kẽeb muyã bɩ b tõog n paame muyã ton dãmb sẽn ta million a yembr wotone n mao tɩ kell n nafe Burkina Faso nin-buiidẽ. La rẽ tɩ ministra kell n zẽk koɛɛga n pʋʋse koaadbã barka b sẽn kẽes b toor-to-to wã la b wĩneg b ba tɩ b ra maan sãmse tɩ tẽngã zãad be a poorẽ b teend-b lame b na n kell n teel-b lame wĩndg la yʋngẽ. Sẽn na n basd na n wĩneg lame tɩ sɩto wa yẽ saba zẽk n wata wotone bãng tĩiri tɩ ministère la ninga sẽn geta kiba ya kũun yelle bãmb seb gũud kãsengã ra tɩ wĩneg tɩ b secrétaire général la Betamu Fidèle Aymare Tamini bãmb kell sẽn zẽka koɛɛ wotone n bala n wĩneg tʋʋm kãngã vʋk 15 soaba sẽn watã a sẽn na n yɩ a soaba tɩ bãmb zoe n sogla wotone sã n yet sɩto wã me a yaa tigsg wotone sẽn kell n gomde sã ne lotel dãmbã tʋʋma la gilg n ges yel-soalmã tʋʋm wotone wagd kaane la tʋʋmda. Dɩl b na n sɩnga la septembre kiukãngã rasem 15 ra tɩ wĩneg tɩ ra yɩ tɛka na n tall n tɩ tõk septembre kiuugã rasem 14 sẽn watã wao tẽng b sẽn gũud wotone yaa Gãna tɩ yaa bãmb la b boaal yã la b sã n na n yese Niger n leb n paas Mali bãmb kell n yaa tẽms wotone b sẽn bool toor zalle tɩ b wa naag tʋʋmdã pʋgã. Dɩl tigs kãngã pʋgẽ wotone b sẽn boond tɩ sito wã b sẽn gũud neb tɩ b na n wa gilg n gese sõora yɩɩda bãmb tus pii woto. Kiba sẽn da be d nusẽ la woto pʋʋsɩ lame barka wẽnna sõsgd laafɩ wakat sẽn wa tɩ d na leb n paam taaba.